per sempre, allora. No, perché ci vuole? Operai, troppo operai ci siamo qua. Scusi, scusi. Come la villa? 10 guardie e uno là. Aspetta, non sta. Non ce n'è. Sa chi po' fari ora, ma piglia u panaturu, ti fa na zappinata. Eh? La zappinata. Avi stamatina chi mangia, comu fa mangiari? Eh, sì, ma tu ti... Ah, veru? Eh, sì. L'ha tappizzatu. A comu fa mangiari? Mancu nenti dici, eh? Tu dissi, perché è già sfruttatu. Ccà, ccà è. Chistu sa chi po' fari la, comu si chiama? No, no, chi fannu la torta, comu si chiama? Fior di latte, chi si chiama. Yeah. No, che si usa, beh, quannu sapemu fari, ma c'è quello fuori. Chistu veni meglio di chiddu, perché chistu è fior di latte. Se tu vuoi fari na zampinata, chi siete lusso. Crash course. Ci metti da chiesa. Arriva a mangiare. Che è la zampinata? U pane duru è... U pane da... Pigghiatu cu pane può mangiari. U pane cu chi? Ah. Chi si ricorda? U pane duru però. Ci metti tutta roba naturale, diciamo. Ok, come una zuppa. Una zuppa, perfettamente. Comu sta la minestra, cosa la minestra di cavolo, stessa cosa questa. Yeah. Possiamo fare, ma i zanzari che stanno qua. Non ce ne stanno zanzare qua? No. Non lo so, domandate a Peppe Cazzo se ci stanno zanzare. Cosa? I zanzari ci stanno di qua? Non lo saccio. È meglio di sapere. Ma mi pare che non muzzica, allora. Che muzzica io? Chiama paese per te. Allora non ci vanno i zanzari, a noi vengono. No, se per te. Il telefono non dà. Oh, questo sì, che peccato a buttarlo. Eh no, no, che peccato, cosa abbiamo visto? Eh? Beh, volete, ah, no, potete portare a casa e portare un barattolo. Ah, un barattolo. Sì, se volete. Come cinema pignata? Ya, ya, cinema pignata, metto un formaggio. Poi c'è l'altro. Ya, c'è l'altro, ya. Ma l'hai fatto fare, Manuele? È tutta